Tini o chwng 41 bai 42 joma thung laiye. Tini o chwng kok chalaima panda keha songchani. Biskang 2024 no naihiye keha Tripura Mothani chini bisi khe 13 ta ponchayat chwng thung laini. Biskang Lok Sabha o bono vote ri khe chanai hinwi chwng thung laini. Chini Maharaj ni wngdi Kriti Singh Debbarma, bono no joto rilaini hinwi chwng laini. Krungha krungha social media o khe nuk sokphio CPM ni bachanai Rajendra Reang no vote ri painai bru rok le hinwi chwng nuk sokmono. Bui de wng phiya hinwi tini chwng thung laiye chwng lai naimi. Joto se Tripura Motha o no rinai hinwi chwng tini kok chalaima panda. Bo kok no chwng hachu harong twima twisa joto sumdei kheno khupo mai laiye chwng khupo mai phai laimi. Joto se Tripura Motha o se vote rinai hinwi tini o chwng kok chalaima panda thung laimi. Abongmi jething jaga o hathai ha, hachu bsingyo beraiye social media khenai rokno ang kok thaiha ma kcha inchumole bo se. Chini bru o se ta ole ma rinai, ma rinai hinye media o sai tongnai rokno pho ang kok thaiha sanchumo khe bo. Thangnai 25 35 bosor o chwng nai phiye naiha, chwng nijer phono tang sa phiye naiha. Rajendra Reang no chwng Baju Bondri Reang no pho 10 bosor riha, Jiten Chaudhary no pho 10 bosor ri phiye naimi. Mung hapho jatin bo pho kok ma saya. Sasao ni drok ma panda kokthai phono pa mui khok paio khui mbok ye. Tini o chwng joto bok thunglaima panda o chwng chunglaimi. Tele sorkar jodi se bongno pairi hoi phi pho se kau duha do thaya pho sathai kwrwi mbok ye. Phaidi Maharaj no chwng joto pho rilaiye biskango Lok Sabha o chini Maharaj, Maharani no chwng bang vote bai chwng pairi na hinwi chwng joto kok chalaima panda chwng ma phunukmi. Akhe tre thaya media person no ang khakchangma yaphaiya ang kok tre thaya sanchuk phio. Thangnai 35 bosoro CPM chwng chwngno brekhe khenang, brekhe so, abo jotoni khaphao no chwng tongpaio. Jatini kokno ma saya, mungha ma khiya hiye chwng joto sidok ye se, bono bono jodi se pairi tong hai khe, sasaoni yakungo rua bai time din khe chwng wngnai hiye. Joto Tripura basini borokno, chini bru no kok chaima, kok mak chai phio ang. Akhe tre the ang kok sanchu phio, joto takhuk khuhano phaio, jaga jaga o chwng jati bai jati bidabed khe ma, jati bai jati chwng matang danga hangami khe wngle ma ding khe pho se kok saklai pai tongnai borok tongo. Nang pho thau sti, chwng joto ekota khe ye tak borok ha nai lai ye, Maharaj no bang vote bai pai ri ye, rajyo bo sorkar tongo, kendro bo sorkar tongo, sasaoni maithai mano chwng sain ye, adai khe ye, joto khabo ha khubo a khe ye, tak borok ha Maharaj ni mwkhang no nai ye, chwng pai ri ma hiye, ang nang joto media person no bo kok no se sanchuk jao, asa no. Ang de. Bari khe khakchangha chini media takhuk rokno. Je tao social media je kok ka tongo, chini bru bono ang sorman rio. Bung Brahma Rajendra Reang no. Bung 25 ta bosoro Bamfront sorkaro bung phai MLA chaphaima se. Phiya ba chwng bono sathai klaio. Bung bru bai thang bai bung samung tang pho chukna. Phiya ba kuno CPM National Party chini dophani bagwi kuno hamprai samung tangmaya tang chu phano. Akhe tao je bung tangnai borok khenai hinwi jeta samo khening phano bung khemaya, chwng abo sio, chwng bini samung, chwng je 25 ta, 35 ta bosoro chwng kaham khe bini samung chwng nukha. Naidi, chini bru Mizoram ni phainai rokno, borok 1987, 87 somoyo Mizoram ni borok phaiha, 25 ta bosor, 25, prai 24, 25 bosor borok kaha. Abono kuno settle rimaya. Chwng kaham khe no. Jodi se bung chini bru ni bagwi bung khe tongma hai khe, bung 25 ta bosor chini bru no settle rimai khamu. Phiya ba, bini kok bai bung khenchu tong phano, bung khemaya. Abo dikhe CPM wng tongo. Arimi jara chini jara YouTuber rok, chini bru rok prai no, chini bru no vote rinai. Abo thik ya je chwng tini ro ang tai san pok tha. Chini joto chini Ompi, 41 Ompi ni, 41 Ompi under ni, block under ni chwng ro joto chini borok sinai sinai chwng chini leader, chwng Tipra Motha ni worker wngye chwng thungwi salai ha. Chwng je biskang chongmari o bono vote rinai, aborokno tei chwng sukru salai ha. Arini tei abo dino je chini je ang bo chini Bru YouTuber rokno ang salute kheo. Bro salute khemo khe mtwino jeta chini Bru rok lama paiya, twi ma nungya, akhe current kwrwi, aboni borok twi ma borok ang ani kha bai khakchangma hamyakmo ang yaphaio. Phiyaba jeta chini Bru no vote ma rwnai hwnwi abo bagwi le ang borokno bul hwnwi ang borokno ang sanchu mangmi bul himo le naidi. Tai sama sama kokno ma saphini ha. 25 ta bosor borok chini Mizoram phainani moha khimya chini Bamfront sorkar ni amolo. Hwnkhe ta o naidi chini Maharaj 2 bosor IPFT.